Nō reira e te iwi, 41 mano tāngata o tēnei whenua kua whai i te rongoā ārai mate karauna, ā, ka tokomaha kē atu i tērā ā ngā rā tata nei i te whakatūtanga mai o te 50 wāhi anō hei tuku i taua rongoā ki te tangata. Nō te rā nei i tīmata ai te āmiomiotanga o te kāwanatanga i te nuku o te whenua ki te whakatairanga i te rongoā ārai nei, ā, waimarie ana tātou i te Minita Tuarua i ngā take hauora i a Peeni Hēnare e hono mai nei ki a tātou ināianei. Tēnā rawa atu rā koe e te Minita. Tēnā koe, tēnā koutou. Pātai tuatahi e Kara, he aha te tino ngako o tēnei āmiomiotanga i te whenua ki te whakatairanga i te rongoā nei? E hoa, horekau he kōrero tua atu i te kōrero ka tukuna ā-kanohi nei. Nō reira, ko tā mātou e hiahia ana kia huri haere, ā, ki roto i ngā pā kāinga, ki roto i ngā wāhi katoa o te ao Māori, kia noho tahi, ki te kōrero tahi. Ā, ko te nuinga o ā tātou iwi e hiahia ana kia kōrero ki tētahi tangata e pā ana ki te, ki te rongoā nei. Nō reira, koinā te tikanga o tēnei huihuinga i tīmata pai i te ata nei, a te wiki e tū mai nei ki Te Tai Tokerau, ka mutu, ka heke haere ki te motu whānui. Ka pēhea nei tō kawe i ngā whakamōhiohiotanga ki ō tātou whānau kei ngā hapori tuawhenua rawa atu nei e noho ana, ngā mea e uaua te toro atu ki a rātou? Āe, he pātai pai tēnā. Ko te hiahia, āe, kia haere atu ki te, ki ērā momo wāhi, engari e mōhio ana au, ki te noho ngātahi ki ngā ratonga hauora Māori, ko reira ka tukuna atu te kōrero, me taku hiahia, mā rātou kē wēnei kōrero e whāngai atu ki te hunga, ā, ka noho ki tua kua kōrero mai nā e koe. Ā, engari, hoinā te mahi nui kei mua i a mātou, ā, kia puta haere ki te motu whānui, Ki te whāngaihia wēnei kōrero ki tō tātou iwi. Mm. Ko te taipakeketanga mō ngā kaumātua ka whai tuatahi nei, ka whai wawe nei te rongoā nei i tēnei wā nei ko te 65 tau. Heoi, kei te karanga ngā tākuta Māori kia 45 tau mō ngā, mō te Māori me kī, kei te pēhea ngā whakaaro o te kāwanatanga ki tērā? E hoa, kua kapi katoa te ao Māori ki roto i te mahere kua whakaritehia nei e mātou. Kua kī atu ahau, āe, ko ā tātou kaumātua kuia, engari ko te mahi nui kei mua i te aroaro o ngā manatū o ngā ratonga hauora Māori, kia noho me te whānau, kia tirohia kaua ki te kaumātua anake, engari ki te whānau whānui. Ko reira, mā rātou kē te mahi hei whiriwhiri ā, kia tukuna atu i tēnei rongoā ki te whānau, kaua ki te kaumātua anake. Nō reira, rawa au e, e, e whakaae ana kia, kia hau, kia, kia mea tiki, tikina i tētahi nama, ā, i tētahi pakeke, ā, me te kī atu, ā, ko koutou kei runga, āe, engari koutou kei raro, kāore. Ko tā mātou mahi e hiahia ana kia noho tahi me te whānau, kia whiwhi, ā, mehemea ka tukuna atu ki te whānau katoa, kaua ki te mea kotahi. Kei te rongo au i te wairua o tō kōrero e te Minita, māu e kī mai mēnā rā kei te tika tēnei whakamāori āku i tēnā kōrero āu, arā, kei te kī koe ko te Pākehā pea ka haere takitahi ki te whai i te rongoā nei, engari e kī ana koe ki ngā Māori me haere ā-whānau mai koutou te iwi Māori, haere ā-whānau mai koutou. Tika. I noho tahi mātou me wētahi o ngā ratonga hauora Māori i te ata nei, koirā tā rātou kī mai ki au nei, ko te hiahia kia noho tahi me te whānau, ā, ko reira ka tukuna atu i tēnei rongoā e kōrerohia nei e tāua. Ka rawe. Nā, nō ngā wiki nei i puta ai te kōrero i a Rāwiri Waititi o te Rōpū Torangapū Māori, kei ngā whānau Māori te tikanga mēnā rā ka whai rātou i te rongoā nei, kāre rānei. I tumeke koe i tērā kōrero āna? I āhua tumeke au, i pēnei au ka Kaha tana whakahau i ō tātou whānau kia whai i te rongoā nei, i pēhea ō whakaaro? Āe, āhua ohorere, engari kua noho tahi māua, otirā mātou, ā, ko Rāwiri, ā, ko Deb, ā, i te rangi kua pahure ake nei ki te āta kōrero i te take nei. Ā, ko te hiahia, kia whāki atu ki te motu whānui, ki tō tātou iwi Māori, kei konei te rongoā, ki tēnei mate urutā e kaha kōrerohia nei e tāua, e tātou. Nō reira, ko te hiahia kia whakaratarata mai i tō tātou iwi ki tēnei mahi wā mātou, ā, nā runga i te hiahia kia tiakina tātou i tō tātou whakapapa, tō tātou whānau, nō reira, kare kore, ka noho tahi anō māua ko Rāwiri ki te āta kōrero i te take nei. Kei hea mai he kōrero i tua atu i tēnā hei whakakapi ake i tēnei wānanga i waenganui i a tāua i tēnei ahiahi, nō reira e te Minita, e te rangatira, e te hoa, e Pēni e mihi atu ana ki a koe, tēnā rawa atu koe.